Chin Cherry Group zeitindah kan on lai, cun zeitindah kan profile kha edit kan tuah lai timi kan cawng hna lai. I hmasabik ah na browser kan on lai i hika zawn URL link ṭialnak ah khan www.chincherrygroup.com timi kha na ṭial piak lai. Cu na ṭial piak dih na keyboard khan enter si lo le go timi kha na hmeh piak lai. Cu dih hnu ah na profile edit na tuah khawh nakhnga ding caah user account kha na ṭial piak lai. Cun password kha na ṭial piak lai. Nangmah na computer na on i remember tuah na duh khan cun remember tuah piak. Cun na duh lo ahcun remember kha uncheck tuah piak law log in ka tuah piak te. Login na tuah dih hnu ah khan na profile kha edit na tuah khawh nakhnga ding caah khan profile hi kal piak. Hika profile na kal piak lo zongah a cunglei ah bar ah khan hika zawn ah hin Howdy chokhlei timi hi a um i maka zawn khan edit my profile timi kha na kal piak lai. Edit my profile na kal dih tikah khan visual editor hi cu hika hi uncheck na tuah a si cun hi pawl hi edit tuah ngah lo tinak si. Cun admit color vei pawl kha design pawl kha mu sim kha na duh ahkhan cun nangmah na duhmi color kha thlen khawh si. Hika zawn color pawl umtuning nangmah na duh ningin thlen khawh si. Sunrise cun Hika zawn i a bik in thlenmi pawl profile a ummi cu zeidah a si tiah cun nangmah na min, first name, last name, cun na nickname, na min ding, cun na min username i cuanter na duhmi, cun contact information na email, cun website na ngeih le website, Google Plus na ngeih le Google Plus link chiahnak si, cun Twitter na ngeih le Twitter link chiahnak si, Facebook na ngeih le Facebook account chiahnak si. Cun about yourself si nangmah na konglam tlawmpal ṭialnak si. Cun password kha thlen na duh a si cun hika zawn hi new password timi ah khan nangmah na duhmi new password hi na ṭial piak lai. Hika zawn cun very weak aa ti caah khan strong kan duh a si khan cun number kan ṭial piak lai i number kan ṭial piak dih hnu khan alphabet kha ABC kha nangmah na duhmi na ṭial piak lai. A nganmi pakhat, cun a hmemi pakhat, cun cafang cung tete ummi symbol tete number hei ti dollar sign ti bantuk tete khan add piak lai. Cu dih hnu ah number nangmah na duhmi kha na ṭial piak ṭhan lai. Kha khan cun strong a chuak cang. Hika zawn i na ṭialmi kha a tanglei zong a tanglei te zong hin na ṭial piak ve lai i cu na ṭial piak dih tikah khan update profile timi kha na hmeh piak lai. Cun hika zawn ah hin email address zong kha ṭial khawh a si. Nangmah na mailing address kha ṭial khawh a si. City, state, cun zip code, country, cun date form. Mah cucun na profile picture zong kha hika zawn hin upload tuah khawh a si i nangmah na profile zong kha upload tuah khawh a si ti kha chim ka duhmi a si i hi vial hi kan profile edit kan tuah khawh nakhnga ding caah cun profile edit tuahnak si.